Yo, inom ka ba yung Giselle para mapuklo, di maglisik? Yo, inom ka Kremel S para simo sa perme maglaes. Yo, inom ka Rexidol para imubulbulin ni magdamol. Malingging kong kalonong kong kang maluman yung mapalong pong pang ongeng na siwit. Yo, inom ka paracetamol para imo suso magbukol. Yo, inom ka ba yung plo para matig-ay mo ulo-ulo? Malamig sa malamig. Sa malamig sa malamig. Yo, inom ka laksan para imupuklo, hindi masakitan. Kay gikumot-kumot. Gikumot-kumot. Sa